Thlirtuhai, pipi le hin in rengin chibai kan hei buk cheu ni sien la, hi vawisun chu pipi ka ta hming kha, ama introduction nei sien ka nuom leiin, a hming ka hril naw. Chun vawisun hi kan uluk ve khawp el a, zingkar a inthawkin kuva se loin ka la um char char a nih ti thu a hmasan ka hril ni sien la, vawituk chu hi video ka lak ding khawmin sabon khawmin hmai ka hei phi ni chu. Sabon a hmai phi ngai thak lo ka na. Chuong khawp chun chu ka hei inchei ve na, vawisun chu hi pipi khawm a nal bawk a. Pi, hun ei lak sawt nawna dingin i hming mi hril pek la maw. Ka hming chu Lalhmunsang a na. Saikot Kanan venga um ka nih. Saikot Kanan venga um i ni a, an in hmun ngei kan hei ṭhung a. Ei hriet thei dangna dan dingin, Hmar hnam ṭhuoitu lo ni hlak Pu Joseph D. Hmar in a ni, a nuhmei a ni a, an in hi Saikot a khawm house number 445 a ni chu, bang a hin chieng kulin an ziek a, nakie le, Pu Joseph D. Hmar khawm a tawp tieng an suklang ding a nih. Hnam ṭhuoituhai an ni a, ei hnam lo inrimpuitu an ni leiin, a voi khat na na remchang an hung lang ve. An phu hlein ka hriet a. Vawisuna ei inṭhungna san tak chu, thuhma sei an ti hlak a, sei a ṭul a. Kum 1950 lai vel khan Hmar Cultural Troupe kha Delhi an lo zu lam ni khan social media tieng hi 2016 a inthawk khan a hung inher ṭan ta. Kha kha ka lo ngai ven zing a, iengtin am 1950 lai vel khan an zu lam ning a ti aw ti hi lungrila khan a lien khawp el a. Ei sui zui pei, ei sui zui pei a. Ni khat lai khan ka status-a ka hmang a, hi hai hi a la dam an um am, tiin, social media, WhatsApp status-a ka hmang khan. Tutu mani chun hril naw la. Chu lai chun chu hotupa Samuel Darngawnin, ei nu khawm a la dam ka tih. Fe ma la min van ho hlimpui la ni lan naw ma ta chu. Chuong tak chun hi, vawisunin kan inṭhung tlang a. Pi, tu khan ei hril ta a, thuhma ṭhuoi ei ti thei chu chu maw. Khang laia in fe lai hun kha ieng lai vel am ni dingin i ring? A kum che hi ka chieng naw a, poi ka ti khawp el a, 1968, 7, 8 vel niin ka hriet a, aw, ka lo ngai. A ni thei dan ding kha i ni ka mei zuk dap a. Maw, kha lai khan India rama khan Prime Minister le President kha i la hriet am maw? Prime Minister kha Indira Gandhi na. President kha Doctor Zakir Hussain. A ni, Doctor Zakir Hussain kha 1962 a inthawka 67 chen kha Vice President a chel a maw. Ni 13 May 1967 khan President-a thlang tling a ni a. Ni 3 May 1969 khan a mi lo boralsan nawk a. Chuong a ni chun Doctor Zakir Hussain khan Republic Day voi hni a mi hmangpui a. Chu ei hisap dan chun 1968 Republic Day kha a ni hmel ei ti ni chu maw. Chun social media an dar, 1950 ti kha iemani politics le thil inthup dam a lo um a ni chun ei video hoi delete thei zing a ni ti chu ei hang hril bawk ni sien la. Fe dan chanchin ei lut ta ngei ti maw pi. Kha lai in fe khan pi nang kum iengzat vel am i ni ta? Kum 15 vel bawr ning ka ti, ka tleirawl suok lai vel a nih. Kha lai khan ieng tiangin am lam ding khan i zu fe ve thei? Lam ding khan i tuta an hung ko hai kha, a fe ding hai hotuhai an thlang kha chu senior hai an na maw. Keini chu junior group kan na. Amiruokchu i ka enroll nu pakhat fe thei lo, i interview fe ding poimaw taka um lei khan a fe ding khan um ta naw a. Hotuhaiin an mi hung fiel ta a. Kha, i, kei lem chu kan buotsai naw a, lam inchukna khawm ṭhang lo ka na, amiruokchu lam hi chu ei lo thaw, ei lo thaw ta hlak lei khan ei hriet tho a. An thaw dan tak lem kha chu khu tienga lam ding khan ka hriet naw a, amiruokchu hotuhai nasa taka tlawmngai dinga an mi hung ti lei khan, kei khawm tlawmngaia fe ve el kha ka nih. Acha, khang lai khan chu lam kha khawtin a inchuk deu suk suk el tina ning a ti maw? Aw, a ni deu tak a. Sikula khan ei thaw deu hlek a maw, khawtina thaw kha chu a la vang khat a nih. Aw, a la vang khat maw. Khat lai khan chun nang chun lam chu i lo thiem deu vong ta. Aw, ka lo thiem. Ngai lo in maw. Kha taka khan, nakie ei lan dawn pei ding a ning a ta, a fe hai kha tutu mani hriet thei? Aw, hang hril ka ta, ka hril suol an lem hriet thei min la. Nuhmeia chu, i, Saikota Uvari a fe a maw, chun kei ka ni a. Chun Sielmata, i, U Engi a na, chun U Zingi a na, chun U Hmangaithang a ni bawk a. Lamka a khan U Ṭhamawi le U Rozing. Chuhai chu niin ka hriet a, ka hriet suol a ni naw chun. Ka hril hmai a um dim pasala chu. Ngurte a U Zolien le U Lawmsang an na. Chun Saikota chun U Darkamlo le Pu Kawlvel, Ramtlanthang, Ringum an na. Lamka tieng khan U Chalkhum le, U Chalkhum a na chun, Pu Loi, Pu Loi a ni bawk a. Chun chuhai chu an ni lawm de Lamka a chun. Chuhai chu. Aw, hriet ṭhel um an le. Kha lai 1928 lai vel a mi zuk hril vawng thei ka kei chu. Kha hnunga pieng ka nia chu ka ruolhai kan pawlpui hlak, school-a kan pawlpui hlak hai khawm hi an hming ka lo hriet pawl ta naw a, chu ang chun hrietna hi ka nei chau em em a. A lawmum mi la hril suok thei a. Kha lai khan, ieng tiangin am in fe kha ei hriet nuom a, ieng dinga fe am in ni ti kha a thuma kan chun Republic Day ti ta. In lo hriet dan, an hung fiel dan cheu khan ieng ang dinga fe dinga an hung ti cheu. An mi hung fiel dan char kha kei ka hrietna hotuhai a inthawka fe dinga fielna ringawt kha ka dawng a na maw. Tuhai am an hung fiel a, Central tienga inthawkin am a ni, khaw tienga inthawkin am an ti kha chu ka hriet phak ve naw ni. Kan hotuhai Pu Thangkhup Vunghai rawi an na maw, mi rawitu kha. Annihai a inthawka fielna ei lo dawng ve chau kha ni a. Annihai an dam ta naw chun. Aw, an dam ta naw. Kha chu lo fe san ei ta. In fe dan hi ngainuom um hle dingin ka hriet a maw. Hi lai inthawka kha hun lai khan chun 68 lai vel khan chun lampui hai dan hi. Eini Tuiṭhaphai lai chun chu pakka road kha lo um lo dinga ngai ding a ta. Chu ieng ti angin am in fe kha hei hril ta, Imphal a inthawka Delhi le in fe pei dan. Aw, Imphal-a kan riek a. Lam dam kha kan la hei practice ta, a kan thawkin ieng motor-in am in fe? Bus an naw am a ni le, fena khawm kha bus in ni. Chu lai chun motor, lampui am a lo ni ta. Lampui chu a ṭha ve ta ang reng tho ve, khawpui ei, khawpui tak a ni bawk a, Imphal khaw. Chuong ta lo a se bek bek chun nana chu tu lai ang hi chu tluk naw a maw. Han Hmar company-a kan riek a. Chun lamhai kha practice kan la hang nei a. Chun zingkar kan suok a Dimapur. Dimapur road khawm chuong takin a la ṭha naw ni chu. Chun Dimapur-a inthawkin rel-in. Tin tu laia Rajdhani ti khawm la um lo. Rel khawm a muong a. Ni thum le zan thum vel niin ka hriet, kan chuong niin ka hriet a nih. Chu Imphal khawm kha ei voi khat fena ni thei. Ni thei a tih. Kha lai khan Imphal khan in leng hman am? Kan leng naw e. Khawpui le pui naw thei. An le Dimapur kha ni khatin in ban ve tho tina ni maw? Aw, naw, ni khat le zan khat niin ka hriet. Aw, an ni ding an lawm, kha lai kha lama kawi ding ni ka kawi ma thei maw. Tang ni ka inum khan tu khawm khun, darkar 12 chung, darkar 16 vel ei tlan ni maw. Ei umna inthawkin around 360 kilometer vel a ni chu. Ni e. Lampui ṭha rawng a ni naw le ka le tlan sawt met la ka fa. Chu kha taka khan bus ning a ta maw in fena? Aw, bus ni e. Bus dam kha an rui pawl dam in um am maw? An rui pawl kan um khawm ka hriet naw, Pathien zarin kan an fel tawl khawp el kha taka fe hai kha. Maw. An le Dimapur in tung khan, Dimapur a inthawk chun, Dimapur-a chun in riek am, direct-in train an chuong nghal. Train-a zana kan chuong ni awm takin ka hriet a nih khang lai ve. Train-a khan zalna ti dam kha um am le khang lai? Kan zal khawm ka hriet naw, a chung sawnga khan chu. Hotuhai deu dam kha, an chang le an hang bawk zal a. Keini chu kan inṭhung ngat ngat el a nih. Inhawi in ti am hei ting? Inhawi kan ti e, kan hlim el. Meitei group khan lo fe ve a. I compartment inzawmin kan um a maw. Kan inbiek paw thei vawng a. Khan an hawi e, station china kan hang chawl hai khawm khan a ṭhen lem chun lo va tlan suok hman fak le dawn ding dam an lo van chawk hlak a. An le kha lai khan maw, Meitei hai ta, eini kha lam ding khan, eini non-Naga tribal hai laina zu ṭhang dang ei um am? Ka hriet der naw ni chu chu. Um inla chun in hriet pawl. Aw, in hriet pawl kan ti. Ka ring dana chun zu lam hmasa pawl in ni ka hrim hrim a. An le Delhi in tlung khan min an lo pui cheu, min kin a min tlung pan. Delhi kan tlung khan sipai motor niin ka hriet a maw, kan chuongna kha Delhi-a Talkatora Garden camp an ta. Camp vawng a na puon in. Chutaka chun kan tlung a nih. Chu chu ka in tlung chu, lam dingin in fe nghal a, lam ning zat advance ve. Kan fe nghal naw e. A zinga khawm khan kan la chawl niin ka hriet a. Kan fe advance an chu te maw. Khan ni khan, lam tia khan maw. Ieng lam lam am in sawi kha la hril thei? Chon lam kan thaw a maw. Tangkawng lam kan thaw a. Pheiphit lam kan thaw bawk a. Chun ṭinna hla. Aw, ṭinna hla maw. Chu kha lai khan mipui ti hi in en hman am ei ti, ieng tiang in charin am response a um ti kha maw? An mi treat ṭha a, fak le dawn hai khawm an mi treat ṭha chun mipui khawm thlalak hai kha mi Hmar dress a inthuom zakawr lai sen hai le an na thlalakna kha tam an ei va en a thlalak tarna kha ei thlalak kha lo um mer mur a, lak seng khawm ni lo hel khawp khan. Chun an hoi a, an mi treat dan kha chu. Khawlai kan leng a, President in dam, a huon dam kan fang a, Indira Gandhi, Prime Minister a in hai a huon hai kan fang a, chun thlan khawm, Gandhi thlan hai, Nehru thlan hai kha kan fang vong a nih khang khan an mi lengpui nasa. In va changkang em em. Aw. Chu Delhi ei zu fe a, President amanih, Prime Minister in amanih chu chu a ral ka ngai thlir phak lo a maw. A nih. Kha lai khan hnam lama fen ni lei khan an lo dawngsawng ṭha cheu chu ti maw. Qutub Minar khawm 10-na kan lawn a nih. 10-na an lawn. Aw. Maw. Aw. Qutub Minar khu tun chu an phal ta naw. Aw. Video khawm ka siem a, ka la suk suk naw ni chu. An tin ka hriet a nih. A chung hi an kal vong ta, ral ka ngai tawk nei thlir ringawt an ta na. Chu ni lo khawlai lai dam an min leng. Khawlai dawr dam maw, ieng khat Chandni Chowk bazar hin man an en ta. Chawnglai vel hai chun kan fe a. Chun private khawm a maw, mani nin an fe thei a. Kan pasal hai ṭhawin bazar dam ieng emani kan mamaw kan ṭul hai kha kan van chawk thei a nih. Khang hun lai khan ieng ang velin am i hriet Delhi khawpui pui dan? Ropui chu kan ti e, ei la hmu ngai naw, India khawpui a ni bawk a. Ei la hmu electric hai khawm ei ni lai lo um lo maw. Electric dawra signboard var zak zak an thaw hai dam kha. Khi, khi, khi kan ta. Pu Thangkhupvung hin a mi hal hlak a. Khang ang khan thaw naw ro a ta. Chun lam kan lawn a, puonbi ṭhat hai khawm an awi naw a. Kan puonbi hai kha kawnghrenin kan hren nghet vong hlak a. Chun kan sam hi pher hnin kan pher a. Kan keia hi lu chunga hin kan khit hlak a nih chuong ang chun Hmar nupui ang tak tak khan kan in, ang tak tak khan maw. Kan thaw a nih. Tulai chu hairstyle nal nal, a te nal nal, a color nal nal khan. Aw. Ei lamna le khawm, tin la tulai chu an lamna khawm sam in bu siu siu an ni, mawi a. A mawi. Kha hun lai thaw dan khawm khan nal hle ding a na maw. Aw. Chu Delhi-a khan i hriet danin ni iengzat vel am in cham? Kan cham ni tak kha ka hre chieng ta naw nge, kar khat vel hiel a ni naw dim, kar khat a tling dim aw, ka hre chieng ta naw ni ka ngaituona ka lo ngaituo ngai bawk naw le. Kha taka in zu lam khan lawmman amanih, memento amanih, pawisa amanih dam an pek chieng reu chieng. Pek khawm pek an ti, kan hotuhai le keini iengkhawm kan ngaisak bek bek ta naw a maw, kan hang thaw zo, kan Republic Day hang hmang zo khan chu kan zalen. Manipur an tawka Delhi-a lam dinga chu fe kha chu kha hun lai khan memento chun pek cheu. Pek an. Khang dam kha ro hlu pakhat a na chu hmu thei inla chu lawm. Pu Thangkhupvung hai rawiin an mi thisan ta a, tuna ma hriet ding dak ka hriet ta nawh. Le pi kha taka khan in hung kir nawk dan in fe dan hai kha chu ei zo thawk khat ta maw. Kha lai khan kan don ding che ka lo thei hi in lam khan maw. Tulai chu sound track in pui a pui in mi ngawr tuk tuk theina lam thiem lo khawm in lam in per awt awtna khawpin, lamna music ei nei ta maw. Khang lai hin tin am in thaw. Khang lai khan chu ei lam ma lam khan ei sak el a na maw. Hla kha sawl khawm a um tho a san naw. Lam zing bawk, sak zing. Sak zing bawk khan. Khang ring khawm an ring ṭha naw ni chu. Aw, an ring ṭha naw ding, mic khawm kha va man ni e. Changkang naw ta. Tulai chu sound track a ngawr du. Ni e. Lam ṭha fa. Chun an khum a maw, lam hai insak ta lovin, an hung insak tir el a kha dungzui khan an lam el ta a. An thaw ṭha ka. Chun a ki khan thlalak dam an lo tar ei ti kha in thlalak kha suk nghal ang chi. Aw, chawka an tar a, banga kha, thlalak tarna in a hran a um a maw. A khan an tar a, ei va fe chi dang dang a um dan hai khan an lang ṭhet ṭhut el a nih. Lawm um e pi, kha taka khan iemani hril e kan don lo che dam maw, iemani lungrila um hril sak nuom dam i nei a ni chun. Lai hril e ta chu zo a ka pu hi. Sawt naw te suklang ei ti san chu ama hnam pa hai chen lo chel ta ni le khan maw. Vawisuna hienga chanchin interview in mi hung thaw ka lawm a. Mipui hai hriet ding ka lo hril suol, ka lo thaw suol dam a um a ni chun, ka lo hril hmai hai dam a um a ni chun, mipuiin mi ngaidam hai sien la. Lawm um ka ti em em a ni ngei tien laia, Ei hun lai khan chu cultural thaw khawm hi intar tak a ni chu. Mi tam takin an mi lawm naw a, Christian-na le an kal an ti hlak a. Amiruokchu thei ang tawka hotuhai ṭhuoihruoina zara ei lo thaw kha tu chen hin a ṭhangtharhaiin ropui takin, mawi takin an hung thaw ta pei a, lawmum ka ti a, ka hlimpui ve em em a, mipuihai kuoma lawmthu ka hei hril a nih e. An la ti lawmum e, tulai tak chu question-a khan a ṭhang ta naw chu. Kha lai khan sakhuona le an kal ti pawlhai kha pastor-hai, kohran ṭhuoitu ning an. Aw, kohran ṭhuoitu. A ni tak kha an kal an tina ding san ding. Tienlai thil ei lak lut ding an ta naw ti vel maw, Christian-a ei ni ta a. Tienlai ringnawtuhai hun laia zu le sa chena maw, khang ang lam an thawhai kha chu ei thaw ding an ta naw, Christian-haiin an ti ni chu. Chu ngan chu ei cultural lam chu. Ei hnam lam chun mi lo that pek vang. An that pek vang a. Pathien zarin hotuhai hratna zarin kan pak thei Pu Rokung chau jeep nei la na ti ro maw. A jeep khan Ngurte an thokin mi hung ṭhuoi khawm vong a ta khang khan, annihai taimakna le tlawmngaina hnam an lo chawisangna zara tu chen hin ei la fe a nih a, ropui ka ti, ei mi hluihai. Nangnihaiin senior-hai ṭhahnem ngaina zarin hnam lam a la dam a nih a. A ni ngei. Kha ang tak khan mi lo thatpuihai sina chu biekina bak ei lamna ding ei ni. A ni nawm, a ni kan nawm. Khawp el a nih, pi kha zara khan. Nang i kha dai thaw ni naw sin lawm la inchibai. Aw, ka lawm khawp el. Nang i ru lai po po tlawmngaina zarin, ṭhahnem ngaina zarin. Kohran ṭhuoitu ei hril sina khawm maw. Aw thlengin tu hnam lam hi tu lam hin. Aw, mi tam takin mi thisan ta a maw, pasal tieng lem chu dam mang khawm an um tawl ta naw a. Nuhmei lem chu kan la dam kim ang deuin ka hriet a. Acha. Aw, lawm khawp el. A danghai khawm pan ei ta maw. Aw, ni e. Lawmum hun ṭha ka pu hi voi khat hun. Aw. Hun lain min thungpui ve. Ni raw se ni, lawmum. Awle, interview kha taka khan khawtieng lam chanchin kha chei zo ni sin la hi. Ei tieng khan a bul ṭan ei tieng khan Pu Joseph D. Hmar, Hmar hnam ta dinga hun tam tak lo pe hlak a nih a. Vawisun hin a hmel ei hmu thei lawmum ka ti em leiin, hi laiin interview-na hmun ei lak lut ve a nih a. Pu, tuhin chu i kum khawm a lo tam ve ta a, thil iengkim kha a ni ang thlap thlapin lo hriet ta nawl thei a. Hmar hnam sunga organization-a khan ieng sin sin am i lo chel ta kha mi hril pek ta la. HYA president kha local-a ka ni ta. Chun general-a HYA general president ka ni ta bawk a. Chu bakah Hmar Inpui-a vice president niin, vice president ni chungin president ai ka aw a. Iengkima thei ang tawka lo ṭhang ve hlak ka nih. Lawm a um, nangnihai hmalakna zarin hnam a lo dam tung pei a maw. I ropui ei ti a pu, hnam ta dinga in inpekna po po le khan khawng ro chibai. Maw? Lo. Chibai ta, thil dang chu tam tak hril naw ngei. Ana chu pakhat nangni senior citizen in ni a. Umhmun kunga TV-a lo en zing zing in ni a. Chun ngaidan khawm dam te te a sawr bing thei maw. In hnam ṭhuoitu ei dem ngawt hlak a chu. An tlanna le, an tlan kuona le, iengtin kuon am ngaituona fim nei, iengtin am hma ṭhuoi ka ti ti. Hnam ta dingin kal pen ka ti ti ngaituona ding khawm um lo khawpin pressure a tam bawk, tlan zing bawk kara. Manipur ei buoina hi, tuhin UT with legislature ei ti am a ni maw pu. Beisei um i ni hriet am? Beisei um ka tina chu, Kuki Zo Council maw, KZC. KZC lei hin hmu tho vei ta press tu a na. Amiruokchu ei hmuna san dak ding chu KNO le MCO-in a criminal lo nei, an lo inbiekna hlak kha. Kha dungzui khan separate administration hi chu hmu ngei dingin kan ring. Lawm a um e. Ṭawngṭai ei ta maw pu. Tuta kei ka hmu dana chun tuta ei ngirhmun taka hin an mi khoi dar ṭhet ṭhet dingin ka hriet a. Central hin. Chu chu ka beiseina dan hi tein, ka lo hmu thlir ve dan chun mi ṭhe, mi ṭhe ngan ta, mani hnam chit kha chel far ei ta, iengkhawm thaw thei lo an mi lo thaw ka beisei deu hlek a. Chuong ang lei chun pu nangni senior citizen in ni a. Inthuruol poimaw zie hi changin. Tlawmte bau khat bau hni mi hril pek maw. Keini nangni ti a hun naw a. A ruolin, ṭhangruol ei ta, ei ṭhangruol hnunga separate administration ei lo hmu ni chun, a hran hranin district council-in amani, ieng amani la hung zir pei a ta, chu chu nuom ei ta, tu chu inthedar hmun a ni nawh, inthedar hun a ni naw a, inthangruol a, pumkhata ei nawr chi a nih ti chu ka ngaidan a nih. Lawmum e Pu, vawisun hun ṭha takin mi pek a. Hnam ro hlu hai in ni a, dam unla mi dampui zing ro. Ka kum a tam ta ti a ngai hnuoi lo ding a nih. Tlangval ka nih, nunghak ka nih tiin, insukhrat pei ro. Infuina le ditsakna ka hlan cheu ni raw se naw. In dam zing ding a nih, mi dampui zing ding. Lawmum e. Hieng ang hun in pek a kan lawm khawp el a nih.